Ia, tatou ave le agaga o le faafetai, le agaga o le faamanu i le Atua i lenei itula afiafi. Ua mafai foi ona tatou aulia manuia i le alofa ma le agalelei o le Atua. E faatalofa atu le tatou polokalame lenei o le Manaia o le Manava o Galuega. Faatalofa atu i le paia ma le mamalu o le au faafofoga, susu i susuga i faafeagaiga ma o latou faletua, aemaise foi le mamalu lasilasi o si o tatou atunuu. Paia i nai matua matutua o lo o faapea ona faia foi le faiva o tapuaiga i totonu o maota ma laoa. Ou te faatalofa atu ia te outou i lenei foi vaega o le aoauli. Matagofie le tau i Wellington, sulu manaia le la i lenei aso. Ia o aumai ai foi le mafanafana. Ia viia ai le Atua aua o foliga vaaia ia o lona alofa. E ala foi ona faamasani i tatou, o se taimi foi ua malulu le tau, se taimi foi o le mafanafana. Ia, e faapena lava foi aga o le soifuaga o lo o tatou i ai nei. Ia, o le tatou polokalame lenei o le Manaia o le Manava o Galuega o lo o faapea ona aveina atu mo oe i luga o le auaunaga a le Global Kingdom TV Channel i lenei foi itula afiafi. Avatu se faamalo mo i latou o faigaluega, avatu se faamalo mo i latou o faia foi le faiva o le tausiga o nai tama ma nai tina matutua i totonu o lao, maota ma laoa. Ia, aemaise foi o se faamalo ia te i latou o lo o faia le galuega talai i lenei aso. O e foi sa faapea ona saili i le Atua e ala i le anapogi ma le tatalo, ia avatu le agaga faamalo a le tatou polokalame ia te outou uma lava. Malo fai o le faiva, e le o se mea faaleaoga lo outou tautiga i le Atua ma lona finagalo. Pau o lenei, ia alualu i luma lo outou fiafia e auauna, fiafia e galulue, ia aua o mea uma lava o lo o tatou faia ina ia maualuga ai le viiga o le Atua. Ae o lenei taimi o le a fai se tatou tatalo, ia tatou o atu faatasi mauma aua foi le amataina o le tatou polokalame. Lo matou Tama e o le lagi, le Atua le Tama, le Alo ma le Agaga Paia, matou te viia lau afio i lenei itula afiafi ua e taitai mai lo matou ola, ia ua matou aulia manuia i le matagofie o lou alofa. Faafetai Tama i le pai mai o le mafanafana i o matou tino, ona matou faapea ifo lea, o aao lava ia o lau afio, ua e pai mai ia te i matou, ua aumai le malologa ia te i matou i lenei aso, mai foi le fiafia aemaise foi o le saolotoga ia te i matou, ia e faatino ai tofi ma galuega eseese ua e totofina ai matou. Ua matou tatalo i lenei itula ona le amatalia le matou nei polokalame o le Manaia o le Manava o Galuega. Molimoli atu ai se upu faamalosi mai lau Afioga Paia ia o alofaiva lau fanau, faatuatua i so o se tiute ma faiva o lenei aso. Tatalo lava i lau afio o lau Afioga Paia ia o le taumafataga sili lea ma taua i le ola faatuatua. E atinae ai o matou olaga faaleagaga, ia matou te auauna ai pea i lau afio i taimi uma ma taimi uma lava o lo matou ola nei. Tatalo faamanuia ia te i latou uma ua maua le avanoa e faafofoga mai ai i lenei afiafi. Tumau le viiga ia te oe i lou Suafa Iesu Keriso. Amene. Amene. Ia, ia le Atua. O le savali mo i tatou i lenei afiafi, ia na ua faaupuina o le silafagaati a le Atua. Silafagaati a le Atua, ia ua maua le tatou tusi faitau, tusi lena Salamo e 139. Salamo e 139. Ia, o le tatou tusi faitau lena mai le fuaiupu muamua, ia e oo atu i le fuaiupu e 12. Ia e talitonu e toatele i latou o feagai ma galuega, ia e le o i ai foi se Tusi Paia, ia ae na e te fiafia e faafofoga mai, ia ma taulotoina ai foi e le toatele ia nei foi fuaiupu ua masani ai le tatou faitau. A o lea la ua faitau atu, ia ae afai o na ua e taulotoina, ia tatou faitau faatasi. Afioga Paia a le tatou Alii, Salamo e 139, fuaiupu muamua, ia seia oo atu i le fuaiupu e 12. Le Alii e, ua e suesue mai ia te au, ua e silafia lava au. O oe lava ua e silafia lou nofo i lalo ma lou tulai i luga. Ua e silafia mamao mai ou manatunatu. Ua e suesue i lou savali ma lou taoto. Ua e masani lava ma ou ala uma. A o leai lava se upu i lou gutu, faaguta le Alii e, ua e silafia uma lava. Ua e siosiomia mai i ou tua atoa ma ou luma. Ua e faaee mai foi lou aao i luga ia te au. O le poto lea e sili ona faigata ia te au, ua maualuga ou te lē mafaia. Ou te alu ea i fea i lou agaga? Ou te sola i fea ai ou luma? Afai ou te alu ae i le lagi, o i ai lava oe. Afai ou te fofola sou moega i Seoli faauta, o i ai lava oe. Afai e faia mo a'u a paau o le taeao, ma ou nofo i le tuluiga o le sami, e taʻitaʻi mai ia te a'u i lea lava mea e lou aao, e taofi mai foi ia te a'u lou aao taumatau. Afai ou te faapea atu, e ufitia lava a'u i le pōliuli, ona fai lea o le pō ma malamalama e siosiomia ai a'u. Auā o le pōliuli e lē pōliuli lava lea ia te oe. E malamalama le pō pei o le ao, e tusa lava ia te oe le pōliuli ma le malamalama. Faamanuia le Atua i faitauina o Lana Afioga Paia i lenei foi itula afiafi. Tumau atu ia te Ia Lona viiga nei ma aso uma e oo i le faavavau. Manaia o le manava o galuega, ia, o lo o e faafofoga mai ai tatou polokalame i lenei foi itula afiafi. Tatou tala lena e pei ona avatu foi se faataimuaga o le tatou mataupu i lenei itula afiafi, o le silafaga ati a le Atua. O le tele lava o tusitusiga a Tavita i ana salamo ia po o pese, o a uma o tauloto mea uma o lo o tusitusia e Tavita ma faamaumauina i le tusi lenei a Salamo. O lo o talatala ai e Tavita le la sootaga ma le Atua. O lo o auiliili ai e Tavita ma faamatalatala ia ona mafaufauga e le gata o lo o ia tautino i le matautia o le Atua, ia po o le silisili ese foi o le Atua. Na o lo o talatala ai e Tavita ma faalupe ai le Atua, faapea o le Atua o oe o lou malu. Haleluia! O oe o lou papa, o oe o lou leoleo mamoe. Tele ituaiga eseese o lo o faapea ona faalupe ma faalagi ai e le e Tavita ma sula ai e Tavita le suafa silisili ese o le Atua. Ia oo foi ia te oe ma au, e mafai foi ona e faalupe le Atua, Ieova Rafa o le Atua o lou faamalologa, Ieova o Saloma. O a lava ni faalupe ma ni faa, ma ni taulagi ma ni tu taulagi o le Atua e te faalagiina ai le Atua, ia e leai o suafa na e aloaia. O suafa na tatou te momoli ai le tatou faaea i lo tatou Atua. E faapena la uiga o Tavita, so o sana tusitusiga le Salamo, taumafai ia Tavita e aumai i ana tusitusiga le matautia ma le silisili ese o le Atua lea o lo o auauna i ai Tavita. O se laua lea sootaga. Haleluia. O le sootaga lea e tau atu ai e Tavita, e le gata e tau mai ia te i matou le tulaga tagata la i ai Tavita, o se tagata faatuatua, o se tagata e matuai mausali ma mauaa lona faatuatua i le Atua. Haleluia. Ia e le o toe tau faamatalaina le va nonofo ai o Tavita ma le Atua. Ae pei o nai vaega na, tau na tau faaata atu e molimoli atu ai tulaga o le tatou savali e pei ona i ai lenei afiafi. E oo lava i filifiliga o le loto o Tavita, e leai lava se mea e lilo i le silafaga a le Atua. Haleluia. Fai mai lea o le manatu muamua o le savali i lenei itula afiafi. Haleluia. E silafia lelei i taua e le Atua. E silafia lelei oe e le Atua, e iloa foi, e silafia foi e le Atua. E leai lava se mea o i taua e le o ona a tatou vaavaai i le vaai faaletagata, e masani ona iloa lelei ia e le isi tagata ia oe, iloa foi e le isi tagata au. O tagata tatou te masani ai, ua tatou masani foi i o latou uiga, ua tatou iloa lelei lea tagata i le tone o lona leo ma lona siufofoga. Haleluia. Tatou te iloa lelei ai lava lea tagata. O uiga faaali mai fafo o le tagata, ia ua masani ai foi tatou. E i ai foi nisi o tagata e mafai ona i ai ni uiga e te faaeteete i ai ona e kama foi e pei e faalemigoi tele le gila. Pei e faigofie lava ona oo i le mea foi lele pei e faaletausuā. Ia ua e masani la i uiga faaalia o lena tagata, lona uiga, ua ia te oe foi le manatu ma le lagona e te faaeteete ai i lena foi tagata. Aua le soona faia se tala na e te te silafia lelei, ia ma ou iloa foi, o ituaiga tala ia e le talafeagai i le tagata lea. E faapena foi la ia se tala e te silafia le tagata e tausua, so o se ituaiga tala e sapo ma masani i le mea tau o suaga. Ia e togi atu lava le tala ia e ata ma talitalie o tala e talie ai. O uiga na, o uiga na e faailoa mai ai ia te i tatou lo tatou iloa lelei o le tasi tagata ma le tasi tagata. Viia le Atua. Ia fai mai le tatou manatu muamua i lenei itula afiafi, e silafia lelei i taua e le Atua. Haleluia. Fai mai e silafia lelei i taua e le Atua. Pei lava foi ona fai mai le Mataio lena e 10 o lona fuaiupu e 30. A outou laulu uma lava, ua faitaulia uma lava e le Atua. E leai foi se manulele e pau i le fogaeleele e le iloa e le Atua. A o le matagofie la o lau matamata atu i ai i le faitauga lea e pei ona i ai. Haleluia. E ese le manaia o lea faitauga foi lau matamata atu i ai. I le fuaiupu lena e muamua lena o lo o fai mai. Le Alii e, ua e suesue mai ia te au, ua e silafia lava au. Fuaiupu e 2, o oe lava ua e silafia lou nofo i lalo ma lou tulai i luga. Vaai foi la i nai mea ia e pei lava foi lele e manatu faatauvaa i ai tatou. Lea tatou te manatu i nisi taimi, ia na o au lava foi si ou fale. A ou alu foi i lau taavale, tatou te manatu foi, ia na o au lava si au taavale. A o i ina lea o lo o molimau mai ai le Afioga Paia a le Atua, e feafioai le Agaga o le Atua e leoleo i latou o e matatau ia te Ia. O i ina la lea e fai mai ai le faatatau i ai le faamatalaga lea a Tavita. Fai mai, e oo lava i lou tu i luga, e oo foi i lou taoto i lalo, ma lou nofo i lalo, e te silafia lava mea uma. Viia le Atua. O uiga la talata ia o le tatou mafutaga ma le Atua. E le gata o lea momoli mai e Tavita, o sana ia lea mafutaga i le Atua, ae o se luitau foi lena ia te i tatou. We never alone. Hallelujah. E i ai foi taimi e mafatia ai le savaliga ma le folauga. Ia o tatou manatu lea a mea ua tuulafoai i tatou, po ua lafoaiina i tatou. Ae leai, e le mafai ona tuulafoaiina i tatou e le Atua. Fai mai e oo lava i le savali i luga o le aualatele, e oo lava i le taimi e taoto ai Tavita, malamalama lelei Tavita, o la e la te faatasi ma lona Atua. Haleluia. Manatu muamua lena o le savali e pei ona i ai lenei afiafi. Silafia lelei oe ma au e le Atua. Silafia foi ou manatunatuga. O mea la e te mafaufau i ai. E i ai foi nisi o mafaufauga, o la e mafaufau i ni vaega foi nei o ni faamanuiaga faigofie. E i ai foi nisi manatu ma mafaufauga o lo o tatou manatu mamafa i se mea o lo o faapea ona tupu i totonu o tatou aiga, i le va o matua ma fanau. Afai o lea e silafaga le Atua i lau tu i luga, o lau savali, o lau taoto, o le a lava se gaoioiga tatou te faia, o i ina o lo o tau mai ai ia te oe ma au i lenei afiafi i le manaia o le manava o galuega, le matuai latalata o le tatou mafutaga ma le Atua. Lona uiga la e oo lava i a tatou manatunatuga o mea o lo o tatou mafaufau i ai, e leai lava se mea o lilo i le silafaga ma le faafofoga a le Atua. Manaia foi si faitau lena e aumai i ina i le fuaiupu e 4. A o leai lava se upu i lou gutu, faauta le Alii e ua e silafia uma lava. E oo lava i le tatou gagana faisoo. Tele taimi e galo ai ia te i tatou ia mea la e tatou te talanoa ai. E tele taimi e galo ai ia te i tatou o la e o lo o o lo o lotolotoi le Atua ma Lona Agaga i totonu o tatou talatalanoaga. Ia ona sopolaa lea o se faamatalaga, ia o la e faafofoga le Atua. Viia le Atua o se faamanatu o se toe fagu ia te i tatou. Leaga e i ai taimi e galo ai ia te i tatou, faapea tatou, ia na o tatou lava. Ae galo ai o lo o lotolotoi lava le Agaga Paia o le Atua i mea uma o lo o tatou faia i lea taimi, o le mea o lo o tatou talanoa ai, tala tatou te talatalanoa ai, tala lelei, o tala faalelelei. Haleluia. Ia ae viia le Atua pe afai o lo o tatou talanoa pea i le matagofie o le Atua ma Lana faaolataga. E aua le faia se tala e tiga ai fua le mafaufau o le isi tagata. Fai tala e talitalie ai, tatou fiafia ai leaga e aisea? Leaga o lea e faafofoga le Atua. Na e tautino mai ai Tavita, fai mai Tavita, a o le i alu atu se upu i lou gutu, ua e silafia mea uma. Iloa lelei oe, silafia lelei oe, ua ua silafia foi au e le Atua. E ia ona fai atu, o i o lo o lenei mataupu, o lo o toe fafagu mai ai le latalata o le tatou mafutaga ma le Atua. E le mamao ese le Atua mai ia te i tatou. O lea lava tatou te lotolotoi i taimi uma, taimi uma lava o le, o le soifuaga. Haleluia. Fai mai lea o le manatu e lua o le savali i lenei itula afiafi. Ae le i oo atu i le manatu e lua, le vaega o le manatu muamua, ia ona fai atu e iloa lelei oe, iloa lelei au e le Atua. Faapea uma le tala a Iesu lea na mai Iesu i le Ioane na e 10 o lona fuaiupu e 27. Fai mai, o au mamoe e faalogo mai i latou i lou leo, ua ou iloa foi i latou, ua latou mulimuli mai foi ia te au. Haleluia. Viia le Atua. E le o taumateina lava le, o a ni mea o faafatuulu i lau savaliga, ma tiga i, faatiga foi i lagona i nisi taimi, ona e le o se avega mama ia te oe se mea o tupu i totonu ia te oe ma lou aiga, aemaise foi o lou aiga. Na o se toe lapatai ia le savali ma avatu molimoli atu se vai malu mai le manaia o le manava o galuega e ala mai le Afioga Paia a le Atua. O lo o silafia lelei e le Atua le vaega o lo o e mafatia ai. O lo o silafia lelei e le Atua le mea o lo o e mafatia ai. Faapena foi se mafatiaga foi ia te au ia. Aua e pei ona ou fai atu i le taimuaga, e gata lava le vaai a le tagata i le vaai mai luma i foliga. E mafai ona e vaai mai ma e silasila mai o lea ou te ata atu, ou te fiafia. Ae lilo ia te oe, o vaega la ia e mafai ona silafaga i ai le Atua. O totonu o le loto o na e la fai mai ai Tavita, ua e suesue mai ia te au. Ua iloa uma e le Atua mea lea i totonu i o tatou loto. Haleluia. O uiga o a ni vaega o tatou mafatia ai, o la e silafaga le Atua. Le gata ona silafia oe e le Atua, o silafia au e le Atua, ae o lo o silafaga le Atua i totonu o tatou loto. Leaga aisea? Na talanoa Tavita i le mea tau o le suesue. E i ai foi taimi e mafatia ai tatou i faanoanoaga. Haleluia. E i ai taimi e mafatia ai tatou, atonu na e te faafofoga mai, Atonu o lena ua e faalogoina foi le valaau paia a le Atua i nisi foi o e masani, o nisi o lou aiga o e pele ia te oe ma mamae. Na la te faafofoga mai, e leai lava se mea o lilo i le Atua. Na e lotolotoi lava le Atua i totonu i so o se mea o lo o tatou i ai. Viia le Alii. Fai mai lea o le manatu e lua o le savali i lenei itula afiafi. E le mafai ona tatou sosola ese mai le silafaga a le Atua. Fai mai le fuaiupu e 5, Ua e siosiomia, ua e siosio mai i ou tua atoa ma ou luma. Ua e faaee mai foi lou aao i luga ia te au. E i ai lava se vaega o le siosiomaga o le tagata e le o afio ai le Atua. Na e fai mai ai Tavita, ua e sio mai ou luma, sio mai ou tua, ia a o lea foi e faaee mai ou aao i luga ia te au. Loiga ua leai lava se vaipanoa e mafai ona mei ai le tagata, e mafai ona alo pe lafi ai foi le tagata. Leai ma se, ma se avanoa lava e tasi. Haleluia. Tonu lena na e fai mai ai le Faataoto e 15 o le fuaiupu e 3. O lo o i mea uma lava fofoga o le Alii. O lo o matuā silasila i e amioleaga ma e amiolelei. Mai oe i le malamalama lelei o Tavita. O le mafutaga lilo lea a le Agaga Paia o Tavita, lea oi o le Agaga Paia o le Atua, lea e talanoa i ai Tavita. Le mafutaga lilo ma le mafutaga vavalalata lea a le Atua e ala i lona Agaga Paia. Faapea nei lea o Tavita, fai mai, e leai lava se isi poto le Atua e tusa ma oe. O le poto lea e sili ona faigata ia te au. Leaga foi o le poto lea e leai se mea e mafai ona alo i ai se tasi. E leai se mea e mafai ona lafi ai se tagata. Haleluia. Mai ai le manatu e lua lena o le savali e le mafai ona tatou sosola ese mai luga, mai le silafaga ati a le Atua. Mai lea o le fuaiupu e 7 pei ona masani ai tatou i lea fuaiupu. Ou te alu la i fea i lou agaga le Atua? Te sola i fea? Afai o lea e talanoa mai le fuaiupu e 5 fai mai ua e siosio mai i ou tua atoa ma ou luma, ua e faaee mai foi i ou aao i luga ia te au, o fea la o le a alu i ai le tagata? Fea la o le a sola i ai le tagata pe afai o lea ua matuai malupuipuia lona siosiomaga e le Atua? Fea la o le a sola i ai le tagata? Mai ou te alu ea i fea i lou agaga? Ou te sola ea i fea i ou luma? Afai ou te alu ae i le lagi o i ai lava oe, Afai ou te fofola sou moega i Seoli, faauta o i ai lava oe. Matagofie le savali. Matagofie le toe fafagu o le Atua i lenei itula afiafi e ala mai Lana Afioga Paia. Te fai mai le Amosa lena e 9, tusi le perofeta o Amosa e 9 lona fuaiupu e 2 agai atu i le fuaiupu e 4. Afai latou te eli ia oo i Seoli, e aumaia i latou i lou lima ai lea mea. Afai latou te faa, afai latou te feaei i le lagi, ou te aveina ifo i latou ai lea mea. Afai latou te lalafi i le tumutumu o Karamelu, ou te suesue ai, ma aumai ai i latou ai lea mea. Afai foi e lalafi latou ai ou luma i le loloto o le sami, ou te fai atu ai i le gata ona utia ai lea o i latou e ia. Afai foi e tafea i latou i luma o e fai i latou ma fili, ou te fai atu ai i le pelu ona fasiotia ai lea o i latou. ou te faasaga atu i ai, ina ia malaia o i latou ae le ona ia manuia. Ai oe o le ata lea lea pei foi ona tautino mai ia Opetaia, le perofeta lea Opetaia. Le ata lena o le malupuipuia e le Atua o le tagata, tagata e faatuatua i le Atua. Matuai malupuipuia e leai lava se mea e ono aafia ai. Na ala ona aafia le tagata ona ua alu ese mai, ua alu ese mai ona ala mai luma o le Atua. Ae afai lava tatou te tutumau i le Atua, e le mafai lava ona aveeseina i tatou. Faapea foi le fea na fai i ai le sola a Atamu ina ua agasala Atamu. Haleluia. Sau lava lea o le Atua fetalai, Atamu ua fea oe? Mai tali Atamu ua ou faalogo i lau siufofoga ona ou fefe ai lea. Haleluia. Ia le Atua. Pena foi le sola a si tama o Iona latou. Sola foi Iona ia ma lona ia manatu o le a sao mai i le le fia alu Iona i le nuu e pei ona filifili e le Atua e alu i ai. Ia na sa tulituliloa lava e puapuaga Iona. Faapena foi le sola a le alii lea o Elia. Sola lava Elia ma lona manatu ai o le a ua lava le ana lea ma le pogisa o totonu o le ana ailoga e iloa mai o ia e le Atua. A ua te i le faalogo atu la e valaau le Atua Elia, o au mea nga e fai nga. O fea la tatou te sosola i ai? Afai o lea fai mai Tavita, ou te sola ea i fea i lou agaga. Haleluia. Leaga o le lalolagi lenei ua faatumuina i le agaga o le Atua. E le mafai ona tatou sosola ese ai. Pe tatou te eli e tatou moega i lalo i Seoli, fai mai e maua lava tatou. Pe mai foi a paau o le a eko ma tatou felelei ai, po o le a le mamao le mea tatou te o i ai. Leai, e la e lava foi e alu atu i luga o le ea la foi i ai le agaga o le Atua. Fea la tatou te sosola i ai? Fea la tatou te sosola i ai pe afai o lea ua so o se mea ua i ai fofoga o le Atua e pei ona fai mai ai le Faataoto na 15. O lo o i mea uma lava le fofoga o le Atua. Le a se aoaoga o le savali, a le a se luitau o lo o toe momoli mai ai tatou i lenei itula afiafi. Ioe, e silafia lelei oe e le Atua. Silafia e le Atua le mea ua se mafatiaga na ia te oe la e silafaga le Atua. E silafia foi e le Atua tulaga o tofi ma tiute lea ua aumai ia te i taua ta te auauna ma ta galulue ai. Silafia lava e le Atua mea uma. E iloa e le Atua ma silafia e le Atua tulaga ta te vaivai ai. Ia ona fesoasoani mai lea o le Atua ia te i taua. Mafatia foi o taua loto i le faanoanoa, taimi e fai mai ai tatou o le pouliuli. A lea e talanoa mai le tatou tusi faitau i lenei itula afiafi, fai mai e leai se pouliuli i luma o le Atua. Haleluia. Fai mai afai ou te faapea atu e ufitia lava au i le pouliuli, ia ona fai lea o le po ma malamalama e siosiomia ai au. Ai oe. Nei taimi e lofia ai le tatou folauga i tulaga o faanoanoaga ma mafatiaga ona o le valaau paia a le Atua e moni e oo faanoanoaga ia te i tatou. Ia taimi lea lea fai mai ai tatou, fai mai ua ufitia le aiga i le ao pouliuli. Ia lea ua luitau, afai o e faafofoga mai lenei afiafi, ia a o na e o lo o i ai oe i totonu o le lio lea o se, ia, na o se toe faamafanafana o le tatou polokalame. E moni e tiga lava le tui o le oti. Haleluia. Ia, e fai mai o le pouliuli lena e mafai e le Atua ona faamalamalama le ao pouliuli. Ona e tusa lava ia te oe le pouliuli ma le malamalama. O le a la le mea tatou te popole ai pe afai o lo o siosiomia i taua i le Atua? Toe faamanatu lena ia taua i lenei afiafi. E le o mamao le Atua ma oe, e le o mamao le Atua ma au. O lo o faapea ona feafioai lona agaga e leoleo i tatou i so o se mea. E a la se mafatiaga o ia te oe? Fai foi o lo o e faafofoga mai ma ua faalogologo i le fetalai mai o le agaga o le Atua i lenei afiafi, ua amata ona ou tau see ese mai le olaga tatalo ma le olaga saili i le Atua, ua taumafai e, ua lava ia lea auaunaga. Ua alu foi le olaga ia, ua alu le aso latou o auauna i le Alii, ia ua lava foi sia. Pau lava o se toe lui a le tatou polokalame, e le mafai ona tatou sosola ese mai luma o le Atua. E le mafai ona tatou sosola ese mai luma o le Atua. Fai mai le tagitagi a le fai Salamo e pei ona i ai lenei afiafi. Afai lava e faia foi mo au apaau o le taeao, ma ou nofo i tuluiga o le sami, e taitai mai ia te au. I lea lava mea e lou aao, e taofi mai foi ia te au lou aao taumatau. Savali le mo i tatou i lenei afiafi. Na o se toe fafagu ma se toe lui a le tatou polokalame. Manaia o le manava o galuega, aua ne i galo ia te oe. We never alone. E le mafai ona tuua na o i tatou. O lea e lotolotoi le Atua i so o se mea. Totonu o tatou aiga, le va o tatou o matua ma fanau, o le a se mea ua faaletonu, tatou tuu pea i le Atua. Fai lava o lea ua tautino mai le Afioga Paia a le Atua, e le tuua i tatou. Ia, o le sootaga vavalalata lava lea o i tatou ma le Atua. E le mafai ona tuulafoaia i taua. Leaga o le Atua o lo o suesue ia te i taua, ua silafia lelei e le Atua ia te i taua. Haleluia. Ia, o le savali lea mo i taua i lenei afiafi. Ia agalelei le Atua, o a ni fuafuaga, o a ni polokalame faataatia foi i lenei afiafi, polokalame faalelotu, polokalame faaleaiga, ia afai o le a foi isi fono tatalo i lenei afiafi a le Ekalesia, ia, tautuana ma oe alu i le fono tatalo. A lea fai mai pe fola lou moega o fea e te moe ai. E silafaga mai lava le Atua o lena e te moe lelei a la e fai le fono tatalo a le Ekalesia. Ia po o le aoga Tusi Paia, po o a ni fuafuaga, ia, ae fai mai o fea e te lafi ai, e le mafai ona tatou lalafi i luma o le Atua. Faamanuia le Atua i fuafuaga o lenei afiafi. Alofaaga o le tatou polokalame mo i latou uma o lo o faapea ona faafofoga mai. Tatou polokalame i lenei afiafi, ia. Mo le tele atu o alofaaga, tatou polokalame ia mo le susuga i le faafeagaiga ia Nanai. Lenei afiafi feagaiga, ia faamanuia le Atua i lau susuga, ia aemaise foi o Julieta Uli. Faafetai lava le komeni, faafetai foi le faafofoga mai i le tatou polokalame. Susuga foi i le aoao, susuga i le faiaoga ia Ulale, Nafoitoa Ulale, ia alofa atu i lau susuga, ia o lo o manuia lava luga o le mauga foi o Wainuiomata i lenei foi itula afiafi. Ia le susuga foi i le uso ia Fetu i Samoa o lo o faafofoga mai Fetu Fou Maiava, ia faafetai uso, ia talitonu o lo o manuia lau susuga, ia ma le aiga i lenei foi itula afiafi. Ronise Uelese, ia faafetai lava Ronise le faafofoga mai i le tatou polokalame, ia aemaise alofaaga o le tatou polokalame mo le susuga i le faafeagaiga ia Mikaele Bretta, ia faafetai tele lava mo le avanoa taua, ia o lo o faapea ona maua ai pea le avanoa e faasoaai i le Afioga Paia a le Atua. Ia o ai nisi o le a faapea ona maua le avanoa e faafofoga mai foi i se taimi o i luma, Ia agalelei le Atua ia i ai pea manuia o le Atua i luga ia te outou. Ia, o le tatou polokalame lea o le manaia o le manava o galuega lenei afiafi. Toe momoli atu le faamalo ia te outou o feagai ma galuega. Malo le tauatai, malo le galulue, ia, malo foi fai o le faiva. Ia, o le a le taimi o le a manava ai galuega o lenei afiafi. Ia, puipui e le Atua le auala atu foi i le fale, ia, ma maua pea le saogalemu e feiloai ai ma le aiga. Ia, maualuga le viiga o le Atua. Ia, o le tatou polokalame lenei lenei afiafi, ia, o le a faaiu le tatou tatalo. Faafetai le Atua le Tama, le Alo ma le Agaga Paia, faafetai tele lava i lau afio. Faaiuina le faasoa i lenei afiafi, se mataupu foi ua e aumai e toe luitau ai o matou loto ma o matou lagona. Ia lagona ai pea le agaga o le faafetai, matou te iloa e te le o afio ese lava mai ia te i matou. O lo o lotolotoi lava lou Agaga Paia i lo matou fafo ma le ulufale, taoto ma le nofo i luga, o le fealuai i so o se mea. Le Atua, viia lau afio e faavavau. Faafetai le mafutaga lilo lea lou Agaga Paia. Ia o le matou tatalo foi Tama, ua luitauina foi matou ua fai i ai ni vaega o mafatia ai o matou loto. Ia o le matou ola faatuatua ia te oe Tama, matou te talitonu e te faasaolotoina lava i matou. Ina ua e tali mai se manaoga i totonu ia te i matou, ia pe a tusa ai ma lou lava finagalo. Faamanuia atu Tama, nisi foi o maua i mai o le tino, faatafa gasegase i totonu o aiga, aemaise foi totonu o maota gasegase. A pa atu ua ao agalelei o oe lava o le fomai sili, faamalolo le Atua i se tasi o maua i mai o le tino. Feagai o lau fanau, galuega tau faaiuiu o lenei afiafi, aemaise foi o nai fanau i le faaiuga o aoaoga. Ia tatalo i le fegasoloai i luga o le aualatele, leoleo ma siosiomia pea i matou e lou Agaga Paia, faapea ona faaiuina ai lenei aso i le manuia, a o le viiga lava e faafoi ia te oe. Tumau ia te oe lou viiga Tama, nei ma aso uma e oo i le faavavau, ona o Iesu Keriso lo matou Faaola, o lona suafa ua matou tatalo atu ai nei. Amene, amene. Ia, faamanuia le Atua i fuafuaga o totoe o lenei afiafi, ia i ai pea le Agaga Paia o le Atua e taitoluaina i tatou, ia ona o le suafa o Iesu. Soifua ma ia manuia.